Lihat air terjun Ponot. Pulang dari Danau Toba, kami dari belakang, tapi ada request dari teman mampir lihat air terjun, jadinya kami mampir. Endingnya ini kegiatan sambil jalan-jalan refreshing. Sampai Ponot sekitar jam 2-an siang, kami langsung parkir mobil bayar 10.000. Untuk masuk air terjunnya, ini gratis ya guys, tanpa ada pembayaran apapun, hanya parkir saja. Kami semua berjalan menuju air terjun tanpa menggunakan sandal karena sedikit licin. Jalan itu kena percikan air terjun jadi agak licin. Ponot ini sudah diperbaiki jadi cantik, yaitu di batu dan di semen. Dulu kata penjaga Ponot ini masih tanah aja tanpa adanya pagar. Sekarang sudah direhab sebagus mungkin jadi nyaman.